Phai sokphaijak YTF ni belai strong leader, YTF ni strong leader, ang khe hinmani borok mwnangma bo Prosmit Tiger hinwi sika abo ba asiko. Sir, puilano phung, dibor kaham. Dibor kaham, Swrangchati, sorry, Swrangchati. Norok saimano je miya, miya ya, chini Sipaijala district, miya o laikha district, chini West district no thai tongo. Chini mo rally no bisingtwi, chwng kaisa no message ni amo tongo, je world ni biggest party sai tongnai, Bharatiya Janata Party. Borokni chwng saya bai se. Borokni Honorable CM Doctor Manik Saha ni buktino chwng khnakha je bwskango chongmari wngnani thangwi tongo TTAADC o. O chongmari o 28 seat ni bisingo 28 seat no borok je marwknani hinwi je sai tongmani. Chwng abono chwng to saya chwng 28 ni bisingo 28 chwng narwknai saya. Kintu ang tini nokno sana muchungo Swrangchati ni bisingtwi borokno uansuk di. Bwskango chongmari wngkha khe je Bharatiya Janata Party world ni biggest party, borok 28 ni bisingo kaisa seat da narwk mano, bongni bagwi abo si tabuk challenges wngwi tongo hai si. Chwng mono ensure khai hai se taklai 2026 o jodi TTAADC o election wngkha khe thanai 2021 o BJP rok je seat marwkmani, o seat no chwng koloi bo juroi bo chwng jesa khe phano nanai ADC hai jaga o koto bubar tungsa phano toniya, barsa phano toniya, joto ano so chwng subung berai ribainai. Abono chini naharmung hai se. Borok mwnang Tiprasa Accord Central BJP rok bai norok. Yes. Hai diba? By chance jodi so bubagrano Central BJP norok Tipra Motha rok tabuk o TTAADC chongmari bo chwng bai kwthai se ma bataini hinkhai bubagra bo decision nahano ba bubagra decision tangnai na norok ni alka tangnai. Naidi belai kaham kok sungkha. Naidi amtwi hai agreement chwng kwbangma khai thokokjak kha. Chwng te kok bai chwng believe khailiya, chwng te kok bai puitu chana jakya. Nwng jodi abo implement khaina jat hwnkhe, nwng TTAADC ni swkang implement khlai di, implement jodi khlai ya hwnkhe, chwng a digi naharnani chwng mane nahar glak hinwi kha khaio, chini ha bubagra bo a digi nahar glak hinwi kha khaio, karon khe je jaga Tiprasa Accord 6 month bisingo implement khainai hinwi tini 3 years running wi tongkha, tak implement khaiya. Hwnkhe a jaga o uansukjaknai mono je chwng banijagwi kok bai simi nahar tongyawi samungni o chwng bisa masa sinai, a digi no chini bubagrani bo naharmung tongnai hinwi chwng jotono chini je bubagrani warriors rok chwng abono believe khai tongo ta. Hasteni joto sikla rok norokni logi o phaiwi bubagrano norok kubui kubui da o ADC ni joto aswk hambai yapharwi mano. Abo to ang to kwtal khe kok sana kok ya, ang thasini saka, norok media rok norok judgment khlai di, chwng logi busuk jati manai jat, busuk jati maya jat, ba tamo ni chwng behe sawi saya, chwng samung khai phunuknai jat. Hambai, hambai borok no khabani kachuk song. Je hare, je babe hasteni kwrwng kwrwng phaio, obo hai khaino chwng yango thangni bagwi, yang phaini bagwi koinai mangpili bwskango. Bubagra kaisa sokphainai, bubagrani bisingtwino oro bo rally open khlaijaknai. Chini borok mwnang sobo haino nangkhorok laijak. Yangni norok nuhurwi man tongkhana o mangpili rok. Norok puitu chaglak o mangpili Agartala kudutwi. O mangpili Agartala kudutwi. Ang Komol no koinai kisisa malkhung sakha. Kisisa. Khapangni khachuk song norok nuhurwi man tongkhana. Norok nuhurwi man tongkhana o mangpili Agartala ni doli kudutwi. Sorry. Agartala ni doli kudutwi. Oro o rally. Kwbangma leader ni twidulmung bai, specially bubagra phai oroni je rally ni banner no open khlainai, nasing laijak laharo, siklarok, phiyaba tamo tong Tipra Motha ni thani. Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.